Щакӏуэ и къуэ Лӏыхъу. Хуежьэрэ хуежьэрэ, жи. Жылэкӏэ зэджэм зы щакӏуэ дэст. Махуэ гуэрым ар щакӏуэу мэзым здыщӏэтым, хъыдан жэрумэм кӏуэцӏылъу щӏалэ цӏыкӏу къегъуэт. Щакӏуэм щӏалэ цӏыкӏур унэм къехь, хэӏущӏыӏу имыщӏуи зыкъомрэ епӏ. Итӏанэ уэ плъэгъуа, сэ слъэгъуа, уэ жыпӏа, сэ жысӏа, щакӏуэм сабий къигъуэтар зэрипӏыр псоми зэлъащӏыс. Ар къуажэм щрамыгъэпӏыну мурад ящӏ, жылэр зэхуосри зочэнджэщ. Хэти ирепӏ, сабийм сыт и лажьэ, лажьэр зи щхьэм ихьар ар хыфӏэзыдзаращ, жеӏэ. Хэти ди напэтехын абы и пщэ къинакъым, нэчыхьыншэу къалъхуа сабийр къуажэм щедгъэпӏынукъым, ирехьи къыщигъуэтам щыхыфӏредзэж, жеӏэ. Щедгъэпӏынукъым жызыӏэр нэхъыбэ щыхъум, сыт ищӏэнт? Щакӏуэм и шы-уанэ зытрелъхьэ, ӏэщэ-фащэ зыкӏэрелъхьэ, зэрыцӏыкӏурэ къыдэгъуэгурыкӏуэу зы ныбжьэгъу пэж иӏэти, ари зыщӏегъу, щӏалэ цӏыкӏур къащтэри мэзым щӏохьэж. Мыбы цӏыхулъэ щыувагъэнкъым жаӏэху макӏуэри, псэупӏэ щыхатӏэ. Щакӏуэмрэ щӏалэ цӏыкӏумрэ къонэри, ныбжьэгъу пэжым къегъэзэж. Щакӏуэм щыхь къиукӏым, мэз бжэн къиукӏым, лыр яшхым, фэр ягъэгъуурэ, щыхьыфэмрэ бжэныфэмрэ къыхэщӏыкӏауэ пщыӏэ хьэлэмэт ящӏ. Апхуэдэурэ мэпсэу, щакӏуэм и ныбжьэгъуми мыбэлэрыгъыу зыхуеин-зыхуэфӏын ялъегъэӏэс. Щӏалэ цӏыкӏури махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу хохъуэ, зеужь. Ар хъупхъэ цӏыкӏуу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, Лӏыхъу фӏащ. Ауэрэ Лӏыхъур щӏалэшхуэ мэхъу, шырэ ӏэщэ-фащэрэ хузэрагъэпэщ, щакӏуэ ӏэзэ мэхъу, и ӏэзагъымрэ и лӏыгъэмрэ махуэ къэс хигъахъуэурэ макӏуэ. Махуэ гуэрым ахэр щэкӏуэным дехьэхри, мэзым щӏогъуэщыхь, я хэщӏапӏэр къахуэмыгъуэтыжурэ жэщ къатохъуэ. Къакӏухь-накӏухьурэ хуей гуэрым иту шыхъуэ пщыӏэ ӏуощӏэри, абы щопсых. Шыхъуэхэм жэщкӏэ гуартэр чэзууэ нэгъуэщӏ хуей гуэрым щыхагъэпщу арати, зи хэгъэпщыгъуэм шыхэр зэщӏеугъуаери токӏ. Пщыхьэщхьэм уэршэру мафӏащхьэм здыпэрысым щакӏуэхэм къаӏуатэ, дыгъужь гуп къеуэсауэ, ӏэгъуи гъуэгуи хуамыгъуэту, жэщ къэс гуартэр хьэлэч зэрызэтрищӏэр. Пщэдджыжьым аргуэрыжьти, жэщым шыр хэзыгъэпщар къосыж, къепэзэзэхыу. Къыкӏэлъыкӏуэ пщыхьэщхьэм ныжэбэ сэ шыхэгъэпщ сывгъакӏуэ, жеӏэри лӏыхъур мэлъаӏуэ. Ямыгъэкӏуэнуи хуежьащ, арщхьэкӏэ быдэу щылъаӏуэм шыхъуэхэр зочэнджэщыж, деплъынщ абы и лӏыгъэр здынэсым, жаӏэри лӏыхъур шыхэгъэпщ кӏуэну хуит ящӏ. Гуартэр здыхигъэпщым, гъуэлъыжыгъуэ нэужьым деж щӏыр игъэзджызджу ӏэуэлъауэшхуэ къоӏу. Лӏыхъур мэшэс, ӏэуэлъауэр къыздиӏукӏымкӏэ еунэтӏри щӏопхъуэ. Гъуэгушхуэ гуэрым щытелъадэкӏэ, я фӏалъэм къриуд щӏым хъуаскӏэр къыдихыу, зэрамыщӏэж хъужахэу алъп гуартэ гъуэгум ирожэ. Гуартэр блэжмэ, и натӏэгум нэ закъуэ исрэ алъп къарэ лъакъуищым тесу зы иныжь къос. Лӏыхъум и шыр къарэ лъакъуищым бгъурехуэ. Уий, иныжь! жиӏэу щыщӏэгуауэкӏэ, иныжьыр къоплъэкӏ. Лӏыхъум и фочыр иныжьым и натӏэгум ис нэ закъуэм трегъапсэри, йоуэ, иныжьыр къохуэх, езыр къарэ лъакъуищым долъейри мэшэс, алъп гуартэр кърегъэгъазэри, езым ишхэр щыхэпщ хуейм къеху. Жэщыбг фӏэкӏауэ, дыгъужь гупыр къосри, шыхэм еӏэну щыхуежьэкӏэ, алъпыжьхэр мэгубжьри, зы дыгъужь къэмынэу фӏалъэкӏэ зэтраукӏэ. Лӏыхъум дыгъужь лӏахэр гуартэм и хъуреягъкӏэ кърегъэтӏылъэкӏ, езыри и кум йогъуэлъхьэжри мэжей. Жэщым гугъу ехьа щӏалэр пщэдджыжьым хожае. Ар къэгувэ щыхъукӏэ, езыри хьэм яшхагъэнщ, жари шыхъуэхэр хуейм макӏуэ. Нэсмэ, хуейр Алъп абрагъуэхэм яуфэбгъуащ, дыгъужь хьэдэхэр зэхэлъщ, зыри къэмыхъуа хуэдэу лӏыхъури пырхъыжу мэжей. Щӏалэм апхуэдиз лӏыгъэ къызэрыкъуэкӏар шыхъуэхэм гущӏыхьэ ящохъу. Дэ абы псэууэ дунейм дытригъэтынкъым, жаӏэри зрагъэкӏуэдын ӏэмал къалъыхъуэу щӏадзэ. Лӏыхъур ягъэтӏысри жраӏэ. Псори хъарзынэщ, щӏалэфӏ, ауэ дэ ди фӏэщ хъуркъым иныжьыр зыукӏари, алъпхэр къэзыхуари уэрауэ. Атӏэ ар фи фӏэщ хъун папщӏэ сэ сыт злэжьын хуей? еупщӏ лӏыхъур. Пщэдджыжь дыгъэпсыр щӏым и гъунэм щытепсэм деж щӏыр зэгуоури зэгуоуэж, абы и зэхуакум зэнзэныпс къыщыщӏош. Укӏуэрэ а зэнзэныпсым щыщ псы абдж къэпхьмэ, итӏанэ псори ди фӏэщ хъунщ. Къат жэуап шыхъуэхэм. Лӏыхъур мэшэсри йожьэ. Кӏуэм-лъейм, кӏуэм-лъейурэ гъуэгущхьиблыр щызэхэкӏым щынэсым, дунейр мафӏэу къызэщӏонэ. Къамышымкӏэ мафӏэм хэуэм-хэуэурэ мафӏэр ӏэщӏэкӏ щыхъукӏэ хопхъуэри бэщмакъ лъэныкъуэ къыхех. Ар къэлътмакъым ирелъхьэри адэкӏэ макӏуэ. Кӏуэм-лъейм, кӏуэм-лъейурэ тенджызым щынэскӏэ зы кхъухь закъуэ тетщи, абы итӏысхьэн къахэмыкӏыу псы ӏуфэр яуфэбгъуауэ цӏыхухэр зэхэтщ. Къэхъуа-къэщӏам щӏэупщӏэмэ, тенджызыкум зэрынэсу, кхъухьыр псым щӏелъафэри, цӏыху имысыжу псы гущӏыӏум къытоувэж къыжраӏэ. Ар ӏуэху-тӏэ, жеӏэри, лӏыхъум зы уадэшхуэ кӏы кӏыхь фӏэлъу ирегъэщӏ, кхъухьым цӏыхуу ихуэр ирегъэтӏысхьэ, езыри йотӏысхьэжри тенджызым тохьэ. Тенджызыкум щынэсым, зыгуэрым кхъухьыр щӏиупскӏэу хуожьэ. Лӏыхъур уадэшхуэкӏэ псым хэуэм-хэуэурэ кхъухьыр щӏэзупскӏэр щӏэпхъуэжын щыхъум, псым хопхъуэри, зы дыщэ ӏэлъын цӏыкӏу къыхех. Ари къэлътмакъым ирелъхьэ, цӏыхухэр тенджызым зэпрешри, езыри и гъуэгу тоувэж. Кӏуэм-лъейм, кӏуэм-лъейурэ, пщэдджыжь дыгъэпсыр щытепсэм щӏым и гъунэм нос. Щӏыр зэрызэгуэкӏыу щӏы зэхуакум долъэ, зэнзэныпсыр кърегъахъуэри, къыдэлъыжыну щыхуежьэм, зихъу-зилъу зы шу цӏыкӏу къос. Уи хьэмэ къилъхуа, си псыр щхьэ бдыгъурэ? Дызэуэн, хьэмэрэ дызэӏэн? Дызэӏэнщ, жеӏэ лӏыхъум. Зэпэщӏокӏуэтри, шы жьэрутӏыпщу зэжьэхолъадэ, зодэмэпкъауэ. Шу цӏыкӏур шым щехуэхкӏэ, лӏыхъур мапхъуэри, и бгъэ жыпым илъ данэ бэлътоку цӏыкӏур кърепхъуэт. Шу цӏыкӏур мэшэсыжри щӏопхъуэж, лӏыхъури щӏы зэгуэум и шыкӏэр пеупщӏ жыпӏэу къыдолъыж. Къигъэзэжауэ къыздэкӏуэжым, куэд къикӏуа, мащӏэ къикӏуа, зы унэ закъуэ губгъуэм иту къелъагъу. Гугъу ехьа щӏалэм си хьэтыр къалъагъум нэху сыкъыщекӏынщ, жеӏэри унэм ирехулӏэ. Унэм щӏыхьэмэ, къабзэ дыдэу зэлъыӏухауэ гъуэлъыпӏищ щӏэтщ. Мыбы щыпсэур зэзгъэщӏэнщ, жеӏэри и шыр лъэныкъуэ ирегъэз, езыри пкӏэунэм докӏуей, пхъэбгъущхьэр еугъуэнри къеплъыхыу мэтӏыс. Гъуэлъыжыгъуэ хуэкӏуэу зырызыххэурэ хъыджэбзищ къыщӏохьэжри, щхьэж и гъуэлъыпӏэ йотӏысхьэж, ящӏа, ялъэгъуа къаӏуэтэжуи щӏадзэ. Сэ гъуэгурыкӏуэ къэсым мафӏэ зесщӏэкӏыу, гъуэгущхьиблыр щызэхэкӏым сытету, зы шу цӏыкӏу къос. Мафӏэ лыгъейр щыщӏэздзэм, къамышымкӏэ къызэуэныр еублэри, ерагъмыгъуейкӏэ си псэр ӏэщӏызох. Сӏэщӏэкӏ щыхъум къопхъуэри, си бэщмакъ лъэныкъуэр слъеч. Сэ тенджыз щӏагъым сыщӏэст. Кхъухьхэр щӏезгъэлъафэрэ цӏыхуу исыр езгъэтхьэлэу. Кхъухьыр сыубыдауэ щӏэзупскӏэрэ пэт, щӏалэ гуэрым уадэшхуэкӏэ къыхэуэу къыщӏидзэри, сыхиукӏыхьыным зы мащӏэт къэнэжар. Сыӏэщӏэкӏ щыхъум, къопхъуэри си дыщэ ӏэлъын цӏыкӏур сӏэреч. Сэри щӏы зэгуэум зэнзэныпс къизгъэхъуэну ныдыхьэхэм сакъезауэу сыздыдэтым, зы шу цӏыкӏу ныдолъэ. Дызэуэн, хьэмэрэ дызэӏэнщ жысӏэкӏэ, дызэӏэнщ, жеӏэ. Къызодэмэпкъауэри шым сыкъредзых, си данэ бэлътоку цӏыкӏур кърепхъуэтри. Макӏуэ-мэлъей, щӏы зэгуэум къыдолъыж. Щыми къыдихьэлӏар а зы щӏалэр зэрыарам шэч хэлъкъым. Атӏэ ар хэт и сыту щытам нэхъ къищтэнт? Уэ унэхъыжьщи, япэ жыӏэ. Сэ си дэлъхуу щытам нэхъ къэсщтэнт. Курытми ар дыдэр жеӏэ, итӏанэ нэхъыщӏэм къыхелъхьэ. Сэ си щхьэгъусэу щытамэ, нэхъ къэсщтэнт. Ахэр лӏыхъум щызэхихкӏэ, бэщмакъ лъэныкъуэри, дыщэ ӏэлъын цӏыкӏури, данэ бэлътоку цӏыкӏури пхъо гъуанэм къредз. Хъыджэбзхэр къыщолъэтри, щхьэж и хьэпшып къещтэж, Алыхь-алыхь ди напэр текӏащ, жари лӏыхъур пкӏэм кърашэх. Жэщым ягъэхьэщӏэ, зрагъэгъэпсэхури, етӏуанэ махуэм хъыджэбзхэр лӏыхъум йоупщӏ. Уэ, ныбжьыщӏэ, апхуэдиз гъуэгуанэ зэпыпчу зэнзэныпс къэпхьыныр сытым къыхэкӏа? Сэ абы зыкӏи сыхуэныкъуэкъым. Шыхъуэ гуп си ужь къихьэри, си лӏыгъэр ягъэунэхуну сыкърагъэжьауэ аращ. Гурыӏуэгъуэщ. Абыхэм уи лӏыгъэр ягъэунэхуну аракъым, атӏэ уи кӏуэдыпӏэ лъыхъуэу арати, уи насып ятекӏуащ. Дэри тщӏэнрэ тшхынрэ дымыгъуэту аракъым, лӏыгъэкӏэ къыттекӏуэн къэтлъыхъуэу арати, уэ щыми укъыттекӏуащ. Нэхъыжьитӏым нэмысым зедгъэхьри, дэлъху утщӏащ, ди нэхъыщӏэм щхьэгъусэ укъыхихащи, уэ лӏы ухъумэ, ар фыз пхуэхъунщ. Уащхъуэ мыващхъуэ кӏанэ, ар фыз хъумэ, сэри лӏы сыхъункӏэ. Ауэ сэри зы лъэӏу фхузиӏэщ. Мы губгъуэжь нэщӏым фимысу, дэ тщӏыгъуу фынакӏуэтэм, фэри ди щӏыпӏэр хэщӏапӏэ фхуэхъунт. Хъыджэбзхэр абы арэзы тохъуэ, мылъку яӏэми хъугъуэфӏыгъуэ яӏэми зэщӏакъуэри, я гъуэгуанэ тохьэж. Мыдэкӏэ абы кӏэ еттащ, жари шыхъуэхэр ягурэ я щхьэрэ зэтелъу зэхэсщ. Ауэ хъыджэбзищыр и гъусэу лӏыхъур къэсыжу зэнзэныпс абджыр щаӏэщӏигъэувэкӏэ, шыхъуэхэм я фэр покӏ, дэ абы ӏейкӏэ зыри тхуещӏэнкъым, жари гугъу зэрырагъэхьар къахуигъэгъуну йолъэӏу. Лӏыхъури гугъу зэрехьам хущӏегъуэжатэкъыми, псалъэмакъ куэд яримыщӏэкӏыу, и адэ щакӏуэмрэ хъыджэбзищымрэ зыщӏегъури я хэщӏапӏэм мэкӏуэж. Хъыджэбз нэхъыжьыр щакӏуэм, курытыр абы и ныбжьэгъу пэжым щхьэгъусэ яхуэхъури, фэ пщыӏэр здэщыта дыдэм деж зэщхьэркъэпсу, унэ зэгуэтышхуэ зырыз щащӏауэ, нобэр къыздэсым мэпсэу, мэтхъэжри щысщ, жаӏэ. Фэ федэӏуащ тхакӏуэ, еджагъэшхуэ Бозий Лудин сабийхэм папщӏэ итхыжа Лӏыхъу жыхуиӏэ таурыхъым. Къеджахэр Адыгэ драмтеатрым и артистхэу Хъыдзэдж Борисрэ Щэрмэт Людэрэщ.